I caan la ti loin caan kan peh lai i a dih tikah khan Khrihfabu in pek a duhmi kan um si ahcun Khrihfabu in pek a si lai i khakha nanmah le na serem in rak chuak te u law mah cu a dih tikah pumpak le dawtu cingla rualchan hawikom nan um cun khakha van peh te ko lai. Zeicah ti si ahcun a dih hnu ah khan rawl ei ding si cang lai caah khan inntek nih a kan sawm sawm lo hme tu hi rawl ei kong hi keimah nih kan sawm hna. Anmah chung bia an chim rih lo caah khan an kan sawm te ko lai na te khan ka chim duhmi cu hika i an van um lio khan rianrang tein tuah khawh kan zuam lai i kan caan hi panga ahcun kan dih te ko lai. Nazi pathum rak suaimi chungah tlamtling te le zoh dawh tein serem tein kan caan kan dih khawh nakhnga kha upatnak he kan caan tangmi hman khawh kan zuam hna lai. Donghnak hla pakhat kan sa lai i dih tikah thluachuah peknak kha CBC an senior pastor Reverend Dr. Chum Awi nih caan hman lai. A dih tikah ho hmanh ṭhu loin kan ti rawl caah khan Pu Stanley Hram Uk nih thlacam lai i cu hnu ah cun kan dihlak in rawl einak lei khan kal te lai timi kha van chim ka duh. Lunglawm tein a hramthok dongh tiang caan a kan hruaitu kan Pathian min ka thangṭhat. Caan hmangtu vialte nan cung tampi ka lawm. Chungkhar le Khrihfabu nan retheihnak le nan cawlcanghnak vialte Bawipa nih let tampi in thluachuah an pe ko hna ti kha a donghnak ah ka si herhmi te van chim ta ka duh i atu cu roca le laksawng peknak in kan caan kan van pe lai i pakhatnak ah Thlantlang khuami rak kai colh ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan lung ai lawm tuk. Ka hin caan kha sau cang caah khan tampi kan chim ti lai lo i roca zong a dihlak rel awk ṭhat lo caah khan pakhat hnu pakhat khoika in dah pekmi si timi te tu kha kan van chim lai. Ka hin kan nih Thantlang i kan pa kan pu Pathian nih a cawisan i atu bantuk hin min ṭhatnak zong a pek i kan lung ai lawm tuk ti te kha Thantlang tufa dihlak aiawh in ka van chim ko lai. A pakhatnak kan van pek dingmi hi Global Thantlang tufa min in si lai. Global Thantlang tufa nih hin vok pakhat zong kan van i thawh ve. A pahnihnak he Thantlang Kek chungkhar. Europe Thantlang tufa. Malaysia ummi Thantlang tufa. Dallas ummi Thantlang tufa. Pu Sang Ling le Pu Ni Or nih lunglawmhpinak an van pekmi si. CBC USA in ka hin kan president le keimah nih tawite kan van pek ta ve lai kan nih kan van rel ta ko lai. Lawmhpinak roca Reverend Dr. Ngun Awi. Ram le miphun le Pathian rian ah zumhawktlak tein na ṭuanmi upat peknak Doctor of Ministry DD degree an in pekmi lawmhpinak ah hi roca hi kan in pek. Bawipa nih damnak le nunsaunak thluachuah in pe ko seh. Kan nih hi a roca lawng si loin CBC USA nih a lawmhpinak caah sia pakhat kan thah ve ti zong kha van chim ka duhmi si. Reverend Hei Mang tufa min in ka hin ka pa awi lunglawmhpinak le upat peknak ka hin kan van tuahmi te a si. Ka pa awi he ka pu he zong rianṭuan ṭi te si i kanmah ti ko seh kan chuah hlan in ti ko seh ka khat in a rak ṭuan ṭi an si i Pathian rian a ṭuannak zongah Pathian nih hin ni tiang lam a hruai a cawisan. Kan i tonnak khoika kan umnak poah a kan hmuh ah hei mang tufa nan si tiah a kan ti a kan dawt. Thla a kan campiak kan i tonnak hmun poah amah tu le fa taktak bantukin a kan zohkhenhmi kan hmuh tikah hin kan lung ai lawm tuk. Reverend Hei Mang tufa min tein kan lunglawmhpinak hi Bawipa nih kan theihpiak selaw amah sunpar lianngannak ah tam chin in hmang ko seh. Ka pa le kan khen zong hi nun saunak Pathian in pe hna selaw Pathian lila nih a rian thiang caah tam chin in in hmang rih ko hna seh ti te kha ka hmun tein langhter ka van duh. Hi lawm. Kannih chung hi US ko oi pupu oi chungkhar kan si. Ka hin kanmah unau nih atu a dirmi hi ka ṭa upa bik atu ko oi a u upa bik i kan tu hmasa bik Sang Uk Mang a si ti kha ka hon chim duhmi si. Nan dihlak cungah ka lunglawmhnak tampi ka ngei. Van kai lengmang he ṭha ko. Ka u khen zong kha van ei pah le ṭha men lai ee. A rit tuk cang le. Se amah zong ei phu bak se le. A tang mi hna nan um cun van ei ve te ula. Se kan lawm tuk van dir ko rih ulaw. Tu cu Khrihfabu lei khan zaangfah tin ka te han van vai ulaw. Khrihfabu nan min kha ka theih tawk ka chim la le van dir ṭi ulaw. Van ra ko atu i pakhatnak hi CBC an si i bia chim la ma? CBC Louisville nih amah pek lo in an nu tu kan pek lai. Atu i CEB, CEBC Reverend Zam Mang pekmi kha CEBC Khrihfabu an si lai. Atu hi CRC an si, CRC Sia Uk Bawi le an chairman. Cun an hnu van pe dingmi hi GCBC an cha chairman si. Cun Pu Van Kam hi ABC an Khrihfabu chairman si. Cun atu i Pu Van Cung Tum hi kanmah Khrihfabu ECBC si. Atu i hi Senthang Khrihfabu si. Cun a hnu bik hi CCC Khrihfabu si i an min kha ka van au manh ti hna lo i Khrihfabu nan cungah tampi kan lawm. Pumpak zong kha vai ka pawi hnatlaknak ka halmi si mu. Amah nih pumpak zong ṭha ko ti le kan caan um ko pumpak zong van ra ko u rianrang tein pumpak nan min kan chim ti lo pumpak si herh pek duhmi kha van pe ve ko hna u law kha kha hnu ah khan kan caan dang kan van pe te lai. Pumpak i pek duhmi kha ra ko ra ko sunglawi tuk cu mah bantuk caan hna cu. Cun mah cu van chim hau DCBC an Khrihfabu nubu nih special an tuahpiakmi hna si. Ra cio ko si herhmi cu. Eh si Pu Rim Pu Jimmy Rungmang kha cu van chim lo ṭha lo eh the best best friend an si le anih le Pu Stanley cu Pu Jimmy Rungmang nih khan caw a thah piak ve hna kha caw si caw tuzan le kan ei ding mi meh cu special si ko la hi phunphun meheh he caw he vok he ar he kha Reverend Rollin Van Bik CBC USA President kan lawm tuk kan lawm tuk. Sunglawi tuk ee. Kan lawm tuk si kha vial kha siseh law a dang kha caan zong nan zoh pah ca si lai te ka zumh pumpak in a rak dawtu hna tampi nan um ti kan theih. Bawipa nih nun sau ngandamnak thluachuah an pe ko hna seh kan lawm tuk kan lawmhpi tuk hna ti kha van chim ka duh. Si atu hi amah nih biachimnak si lai i amah ni khua cu pei si cu a duh tawk an chim seh. Kukhen zong nih chim ve ko seh. Kan han hnawh chen taktak cu Pathian thangṭhat le anmah biachim si. A dang pawl kan chimmi kha cu a bawm chantu lawng si le anmah nih caan an van lak la le cu hnu ah khan kan caan dang kha kan van peh ṭhan te lai tampi ka lawm. Dawtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Caan a sau lai caah mah vial si ko selaw nan kan theihthiam dih ko caah kan i lawm tuk timi kha ka khat te ka vun chim duh. Tuchun hi Dr. Ceu Lian Thang kha a lih chimmi kha a taktak si ti kha na mitthli tla lo a ti kha tu cu tla taktak ti kha kan chim ka duh. Ka lung a leng taktak si. Hlan lio ah Laitlang ah rian ka ṭuan timi kan Laipa pafim bik bik an timi Reverend Dr. Sang Or, Reverend Dr. David Van Bik, Reverend Tial Dum, Reverend Dr. Sang Or, Sang Or cun Dr. Cuai Sang. Cun a dang ka hawikom vialte tu hin Lal Cung Pa Reverend Hner Kio. Cun hai cun kutsih siangrual in kum 20 chung rian kan rak ṭuan. Chacheu cung pa he tel ve. Atu amah le keimah kan nung. Dr. Edmund Zabik a nung nain a kal kho ding si lo i sawm zong ka sawm lo. Tuchun hi biakinn hi bantuk a hmemi te si tik i kan biakinn kan tlum lai lo i nan nan ṭhut nan re thei tuk lai ka ti i tam zong kan sawm hna lo. Sawm lo awk ṭha lo ti khan in ka ruahmi pahnih pakhat te kan in sawmmi hna zong nan ra dih. Kan i lawm taktak. Cun a tawinak te van langhter ka duhmi cu hika hin Sangpuinu sinain nin ni tiang zong han Sangpuinu tin mah te ka ti. Mah te ti ka au peng tu zong hin mah te ka ti ko phone kan i chawnh zong mah te ka ti ko. A pa cu Reverend Hai Mang si. Reverend Hai Mang was my mentor. Mentor timi cu Mirang nih mentor an ti le Laimi nih cun fim a ka chimtu, a ka hruaitu, lam a ka hmuhsaktu, a ka dirkamhtu, ka kalnak lamthluan zeipaoh a ka hmuhsaktu, a ka kilvengtu ti hi si. Le tuchun ah hin atupa Reverend Dr. Sang Or cu kan Lai miphun ah rinhchan bikmi, bochan bikmi a si. DD zong an pek ve. Cu nih kan Roland Van Bik a um ruangah van langhter ta ka duh a pa David Van Bik nih hin khuaruahhar si biathli cu mi sin zapi sin a chim mu si lo an ti le kei cu miphun dang ka sinak cu nan dihlak biathli kan chim hna. Nan dihlak biathli kan chimmi hna cu Reverend Dr. David Van Bik nih hin a zumh bikmi a bochan bikmi keimah sin i a ka chimmi zat hi mi zeihmanh a chim hna lai ti hi ka ruat lo. Cu tluk cun a ka chimmi si. Le cucu a fapa bak zong he van i tel. Dr. Ceu Lian Thang le a pa kong kha cu Kawi Ceu nih khan a chim cang le kha kha si. Cun a hleice in TABC kan ṭuan ṭimi Khenhrang Pa Hrang nih a timi cu bawi hi ka zul lengmang hna ti le bawi a ti duhmi cu keimah zong kha a ka telh ve. Reverend Tleicia Sang Or zong kha a telh ve. Bawi hi ka zul lengmang hna vawlei bawi zong ka zulh hna vancung bawi zong hi ka zulh hna le nanmah pahnih zulh khalh hi nuam bik ti Khenhrang chimmi nanmah pahnih hi a zulh nan nuam bik a kan ti le cucu pa hrang khen hrang e timi cu koi hrang ma cu na chim duh cemmi hi dah si tiah ka hal ka hal le adang cu ka ha kan ei ṭawl lio cu hika cu dah rak tuah an ka ti an ihphah kan bil mi hna khin bawi zulh timi cu an ihphah kan han bil mi hna khin cu e khai bil rih hlah kan man rih lo an ka ti Nan nih pahnih cu nanmah te in nan i bil viar ti. Kanmah tu awk a um lo le ka zaang ram tak khi a ti. Le a ti mi cu hman ngai ka ti ve mi cu Sangpui pa he hin Reverend Sang Or hin khual kan tlawn ah hin aman ma aman hmasa keimah dah kai hmasa ti peng hi si. Voikhat le bang cu Reverend Hrang Ting Khum le Reverend Dr. Cuai Sang Thlantlang an hong tlawng le nazi pakua kan kal lai tiah Reverend Hrang Ting Khum nih cun Reverend Dr. Sang Or ca ti. Pakua cun Sang Hrang Ting cu perfect man kan timi si le ai manh cang le sa Cuai Sang cu thlanglei sang ah khan khuazei dah um ni thlanglei sang ah leng cuahmah ko ti le Hrang Ting Khum cu ka start le ving ta kal tak ko. Le cu bantuk khi rak si i atu chu ni hi bantuk ka tupa Chumling le ka naunu ka ka khema Kawl holh khema an timi khi Mimi Mangzahliang i puai an kan tuahpiak mi ah hin nan rak ra cio i a hleice in Sangpui nu keimah ka auh tawn nung cu mah te ka ti le mah te ti hi a ngaknu ti hna cu ruat lai u le kha kha tuchun ai tel ve tikah hin zan zong kan in rawl kan ei rawl kan ei pa Lairam Lawngtlai hrawng vialte ceunak hnga Pu Sang Cem kar au in an inn i rak tlun tawn vial kha hngal maw van bik na mitthlam ah cuang maw ka ti Sangpui pa na mitthlam ah cuang maw ka ti le cuang ka ti ka mitthla rawl zong ka ei kho set lo le ati ati ve tik ah hin tu chun i Sangpui nu rat ve tik zong hin a an pa Reverend Dr. Sang Or zong nih hin thlarau bak rak kan telpi ti ka hmu ka lawm Pathian min thangṭhat si ko seh cun Dr. David Van Bik zong a zumh cemmi ka si ka ti mi hi nan i fiang ko lai thlarau in a fapa tel zong a kan telpi ti ka ruah i kai lawm tuk cucun a dang he kai dawtmi zong hi nan ra dih kan in sawm nan ra lo ra lo mi nan um lo tiang an si kan i lawm ti kha caan tam tuk lak lo in ka van chim duh cun keimah cu ka nunnak ah hin chambaunak a ngei cemmi pakhat ka si. Le Reverend Tlangnawl he zong hin kan i daw tak hi a fale America an rat zong hin ka ti man cu koi tlang fale hi nan pa hi mi tha si le kei tu hi cu mi thalo bak ka si zeitik aho mai mai ke cu mi tha kai ti bal lo le ka pumpak hi mi thalo zeicahtiah ka aw hrang zeicahtiah mi hi ka delh ka delh bak hna Kei cu ka piangthar ti tlung i piangthar lo hna hi hell dit la ka ti ko hna. Piangthar tlung i ziaza i piangthar ti lo mi hna cu piangthar nan si lo ka cu hell tla ding mi hell hmanh a tadan nan si la ti ka ti ko hna le ka pawl kha ka si le mi nih hin mi ṭha ti mi ka si lo keimah le keimah zong mi ṭha kai ti lo sinain keimah hi cu miding kai ti ve mi ka si keimah le keimah kai ti ve mi cu miding kai ti ve zungzal hi a si ka fir lo ka hrokhrol lo mi he taza i cuai ka duh lo dinnak a ṭanh pengmi ka rak si ti hi tawite chim ka duh le tuchun ah thangṭhat upatnak nan ka pekmi vialte le ka nupi he thangṭhat nan kan pekmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti hi kan chim ka duh. Cun hika hin ah Laimi America kan phanh hi rum usih ti zong hi a duh cemtu ka si. Aho paoh hi Lai American ram phak hnu i sifak ṭilṭial te nan um bak hi ka duh bak lo mi ka si. Rum viar usih ti bak hi ka duh mi si le Stanley Hramuk le Koi Rung hi nam pahnih van dir ta hmanh u. Laimi atu a millionaire bak an si. Kan zapei van beng hna si u. Le hi zong hi thla ka camh peng hna. Le nan din lo ahcun hell in tla la ka ti peng mi hna si. Le cu si ca cun Laimi kan ṭhancho bak awk ding zong hin number one a duhmi ka si. Kan fanu kan fapa nan ṭhancho kho awk Susi tuah tha pe taktak. Susi tuah ṭung i cheuhra cheukhat pe lo mi cu hell in tla la ka timi si. Le cu ruangah susi tuah hmasa cemmi cu vanzang an si. Le vanzang pawl kha an phak ka cu keimah sin ngaw i ṭhang lian mi um min si le hell in tla viar la ka ti hna. Le nai ah khan CDF Sporting Committee kan kal le vanzang an umnak cu ar inn ar inn i a ṭhop ti mi lawng te vanzang lawng te an si. Mah kha khan zachawn nih thong 20 cio nan thawh lai ka van ti hna le a dang nih khan cu an ngamh lo. Za Chawn nih khan cun yes kan thawh lai ka pa ti. Amah belte vanzang hell nan tla lai na kan timi hi a celh kan celh lo a ka ti. An Khrihfabu khuapi cu an bit he kan ve lo. Ziah Za Chawn, Koi Chawn kan timi cu hman lo maw? Nan phak ka khan vanzang cheuhra cheukhat nan pe duh lo. Kha lio ke hell nan tla bak lai ka ti. Atu cu dothlennak a hong um Khrihfabu hong dir le thawhlawm a tho cemmi hi vanzang nan si le tu cun vanram ah ka hmuh hmasa bik dingmi cu vanzang nan si. Ka ti a cuti si cu kan lung a tling cang. Kan lung a tling cang ka ti le a tha ka ti ve le atu hi Laimi ṭhancho zong a duh cemtu ka si. Millionaire tampi Laimi si hna si u. Amah lawngte hell a tla dingmi si hlah si, vanram a kai dingmi si. Kei zong kum 80 tiang ah ka nuntertu ka Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu zong hi kei cu I am going to the country I love best. Ram ṭha bik ka pa Pathian nih a ka remh piakmi ka duh bikmi ram ah a kal dingmi ka si. Caan sau vawlei zong hi kan um lo men lai. Kum 80 cu enough ka ti ko, ka lungtling bak cang. Rick Warren bia an hal i zeitik thi dah na duh an ti le I am ready to die at any time a ti le kei zong hi kum 80 tiang hi tluk sunglawi i a ka nuntermi hi ka lung a tling. The country I love best ka duh bikmi ram ah ka pa sinah a kal dingmi ka si ti hi fiang tein ka zumh i fiang tein ka hngalh i tuchun caan zong hin cu ram kal ding cu a donghnak ka bia kan sawm hna. Cu bia nunter ding ah cu Jesuh ka zum a hau, pianthar a hau, Pathian i tlaih a hau. Ka hrinsor, ka fanu, ka fapa nan si zongah Chin miphun vialte nan si zongah Jesuh zum usih tiin ka bia ka donghter. Koi ceu dah chim bantuk khan a nuam hi ti voi thum kan chim ta lai. Cucun One, two, three ka ti la nuam hi voi thum kan chim la. A si lo, van dir ta u. One, two, three. A nuam hi. A nuam hi. A nuam hi. Hallelujah. Nan thu kho. An dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei. Kan caan hi 2 to 5 kan ti le kan lonh sual ahcun ti hi ka thin hi domh ka rak i domh le chairwoman a ṭuanmi nong na thiam cu caan hmangmi vialte ang lon cu caah cun praise and worship an sakmi zong kha a hla kha keimah nih selected ka tuah dih ka sakter hna i ka sakter hna hnu ah mah hi hla pathum hi ka thim ka ti ka ka tampi sak zong ka duh lo tlawmte sak zong ka duh lo ṭha bik mi tu chun i praise and worship an sakmi zong ka va cin ken ṭhami an si cun program dangdang zong hi dictate kan tuah dihmi a si kan program ka ko Pathian min thangṭhat si ko seh nan dihlak thangṭhat upat conglawmh kan pek hna kan i lawm. Kai ti lo ka ti nain kai kha an rak ka fial pah lengmang le a nuam hi van ti ta ve hau e a nuam bak ko tu chun cu Bawipa tha tuk tu chun bantuk Pathian thangthat le Bawipa biak he a sunglawi hringhran lunglawm tein kan ra lunglawm tein kan dih kho sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh kan lawm tuk hringhran tu kan zapin kan dir lai i hla pakhat kan sa lai 383 kan sa lai Reverend Dr. Chum Oi thluachuah peknak in kan caan kan dihter lai thu ti lo in rawl ca thlacamnak kha Pu Strial nih van pe te lai. Vancung khua um Pathian nih Baibal in a kan dawtnak a chim. Lampi ka hmu, ka sung bik Jesus dawtnak a chim. Aw Jesuh nih a kan dawt caah ka lawm, keimah hmanh kha. Reverend Dr. Ngun Awi, na zumhnak cu a hme te ko lai nain na lungthin le na ruahnak le na pumsa le na caan ram le miphun politics caah siseh Pathian le a Khrihfabu caah siseh a ram kauhnak caah siseh nai pek i a sunglawimi Doctor of Divinity a thiangmi Pathian sinin a rami upat peknak degree na hmuhmi sunglawi chin lengmang in thluachuah na hmuh chin lengmang nak ding a si khawhnak ding caah le hi degree lawmhpinak ah a ra i thazaang a pemi Pathian bia ai hrawmmi zumtu nan dihlak cungah thihnak a tei i thlan in a tho ṭhanmi a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a kan ser i dong loin thluachuah a kan petu kan Pathian dawtnak le zei kan ton paoh ah hnangamnak le daihnak a kan petu Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin nan cungah um camcin ko seh. Amen. Ti le rawl ca thla kan cam lai. Kan Pa Pathian, na kan don ngan tuk hringhran. Nihin ni hi na fapa Reverend Dr. Ngun Awi nangmah nih thluachuah na pek i DD a hmuhmi sunlawinak ca i kan rat khawhmi hi nangmah thawng lawng ten si. Nihin ni tiangah na fapa zong cu ngandamnak na pek i kan Pa Pathian thluachuahnak na pek chin lengmang i a chung le a nau le pawl nih kan ti rawl ei ṭinak kan tuahmi vialte hi kan i hrawm tik zongah ngandamnak rak kan pe, kan zapi in thluachuahnak rak kan pe chin zungzal ko tiah na Fapa Jesuh Khrih hal bu in lunglawm tein kan ei ṭi kan Pa Pathian. Se zaangfahnak tein pastor pawl nih khan a hmaan kan thlakpi hna lai i zaangfahnak tein chikat tein an rak tantak nak lai kan in sawm hna.